dudan mi nan sa ten chabai sal le Zumnak ruangih tha tuar hi anrak tam zet Martyr ti mi trong phang hi Greekin thei pi tu tin let ase churuanga Jesu Christin keima I thei pi tu nan seding ti ati mi kha tua kan talanding mi hi mi pasari pol hi a hlei che dewin nasazetin anrak fe pi lalai khri anzumnak ruanga tha tuartu minung pasari poli thu hla an sedingi achem tiang inrangai sakdingin karun lo som apakhatna ka Steven Jesu Christ nui Christian Martyr tuartu mai sabiglam asitu Steven chun Jesu Christ thu thang tha adik mi arak simphuang asinan asimphuan mi pol chu mi then khatin anrangai lo chutika thu thannak inpia anrak thlen thu thei to dik lo an kau shrimi swal an pu chutin Steven chu kholenga an shwai lung tau thon an deng that asinan Steven chon athi hlan tia vanlam hoin ngai dam adil sakhai apanina ka Andrew hi khri dung thlon tu mai sa araksi Simon P try nau pa ase Andrew nun hi Bible record vek ase chon Black Sea Europe le Asian kalaki tipi thon thum kyang kapa thu thang tha semen chan amangi biak intam pi dinna ki rak pum pe ozet tu khal ase bazenti biak en rak din tu khal asingeng he athina khe Greek-stikul Peloponnese a ase e thinglamta a thlai thatve antum nan Andrew chun chuwek thina ka phulo ate e x shape kan thai oldan ding chun ABC kan siar asile x pung san thinglamta a anthat apathumna ka Simon Peter hi dung thlun tu laki tong kamrang zet mi ase e khri athi nuwa nasazetin thu thang tha aphuangi Antioch biak in khal avadin nga e abik takin Jews pol hena Jesu Khri thula aphuang tam Peter hi siang prang ni rukun hoi thi ase rom khopia cross linglet zongin an thlai that apalina ka polycrab iswani le thlai hi fum fe ingan me a umlawi chowek thawin athi ni khal hi fum fe ingan me a umlo edi za som ngale panga in za som rukle pasari kalak shongi thi asiding tin anrak zum polycrab hi dungthlon tu joni kai shwaina ki thanglian mi ase ani hi thukam thar chok pol rakhol khom tu laki tel pakhat asive tin ro ase roman siang prang marcus kut noi thi ase azumnak tan sandingin shringshaw atong nan atan sandulo ronga mai sai or ase nan athi thailawi nam thon andot that bet apangana ka John Wycliffe hi kumzabi hleili e theologian thurat thiam pakhat araksi thu thang tha Bible letu tin thailar zet khal asifon meeting kemin siar thaidingin Bible he se tin arak sadu tha churuanga la tin tongin common English a Bible cho ale theu people thuna inna Catholic biak in adaukal ruangi tha twar ase ataksa cho alet mi cha pol thon or kang an sithlo e ama athlun tu pol tiangin or kang an sithlo aparokna ka John Has hi chekpui thiam araksi e Catholic biak nak doctrine daukal to asirwanga orkang nakin tha araktor Martin Luther le Calvin Paul anrak swahlani raknung me araksi John Has chu July ni rok thong khazali le hlenga a tha araksi athi hlantea hitin araksim swal in ponak Paul adik lauzia ithei pi tu chu pathian ase thu thang tha karak phuan mi zir mi le ngan mi pole dik nak tlai san tratin thi kaman ase apasarina ka William hi English e Bible leti min thang ase Catholic biak nak thon pe paraoin du phornak le daukal nak arak nei siang pathang Henry nupi then thu khala nasajetin arak du lo churuanga Catholic zerok nak arak daukal na sa chutin October ne rok thong kha janga le somthum le paroka William chu shridai thon an o tha nuwa arwang cho an or ole hi cho kan thei chin ban tiang hlalai khri anzomnak ruangi tha tuartu mi pasari poli thula an si achem tiang inrangai saktu nan za de para kalung oi nan za ten son tha mang thaule